Программаның бүгінгі сығарылышын біз республикабыздың ең татлы төбәктерінің бірінен башлайбыз. Тәмле куйыртылған хөттің қайда етіштірілгенін біләһегедер мұғайын Худ Кырмыскалы районы хақында. Ошо ризык кебек, бұл төбәкте яшәүче халыктың тормышы ла шундай татлымы икән? Татлынан татлы яхшы худ, затлынан затлы якты йөт дигәндәй, бүгін безнең игътибарда Кырмыскалы районының якты йөтле, ихтирамлы кешеләре ялып итте. Кырмыскалы районы 1930 елдың 20 августынан ел язма ала. Ул республиканың үзәгендә Өфөнән 50 сакрым алыслыкта урынлашкан. Байтак федераль һәм республика транспорт магистральдәре тап ошо район секторынан үтә. Кырмыскалы районында 52 меңгә якын кеше яшәй, 40тан ашыу милләт вәкиле теркәлгән. Шәкәр һәм татлы куйыртылган һөт сәнәгатеннән башка, Кырмыскалы районы Кабак авылы силикатлы кирбесе менән дә дан тота. Меңләгән йорт биналар ошо сифатлы кирбестән төзелгән. Райондың төп байлыгы эш һөяр тырыш кешеләр. Улар төбәктең киләсәген билдәләй, бүгенгеһен хәстәрләй. Аваз программаһы яңа акция илар итә. Безнең хәбәрчеләр республиканың иң өлгеле династияһын асыклау максатында Башкортстан буйлап сәяхәткә чыкты. Шулай итеп, династия акцияһының беренче дәгъвасы Газиндар гаиләһе. Атаһынан күргән иңдәренә ак халат кигән Нисикенә сәер яңгыраһа, Кырмыскалы районы Кырмыскалы авылында яшәүче Газиндар гаиләһе билдәле мәкалдә шулай итеп үзгәртә. Династия акцияһының бүгенге дәгъвасылары табиб һөнәрен гомерлеккә үд иткән, нәселдәре менән шул эшкә туры кешеләр. Уларның һәр көндәре халыкка изгелек кылу менән бәйле. Табибтар династияһына Назиф Мирзахит улы Газин нигез һала. Халыкта бундай табибтар хакында ак халат кигән Аллага шәһәт итәр. Хак һүзләр, одак елдар янын аямай, медицинага хезмәт иткән тәҗрибәле хирургтың исеме район кимәлендә генә түгел, республика халкына ла яхшы таныш. Кырмыскалы районында уны ихтирам итмәгән, сихри кулдарының көсенә ышанмаган кеше юктыр. Хезмәт юлын үтәлә яуаплы, тынгыһыз, әмма кешелек өчен бик мөһим һөнәр менән бәйләрен бала сактан тоемлаган геройбыз. Миндә ширлегә карата bir türlü onun avırtuğun urtaklaшу formasındarak tuyuq bola turgan idi. Nide mal şirlep gitse de bir türlü nechektir mena kişinin selametligi ne bir taraf түгел идем мин. Кеше хәлен аңлай белү, сирлеге газаптарын еңеләйтү теләге Назиф Мирзахит улын медицина дигән гаҗәеп, әмма катмарлы дөньяга илтә. Һөнәр хәйләү һәркемнең үз ихтиярында. Әмма табиблыкты үз итү теләктән генә тормый. Кеше сәламәтлеге хагына бату, белгестән кешелекле булуды таләп итә. Назиф Мирзахит улына бу кагыйдә бала саптан һеңдерелә. Минем әнкәй бәләкәйдән әйтә килде. Улым кешенекенә тимә. Безгә кешенеке ярамый. Улым таш белән атканга аш белән ат. Таш белән атсаң, сугыш килеп чыга. Аш һәр вакыт җиңә ул, дип әнкәй. Аннан соң әйтә торганы, ялган сөйләмә. Ялганны сөйләр өчен һәр вакыт ялганнарга кирәк. Ялганны сөйләгәч, аны исбатлар өчен тагын ялганнарга кирәк. Дип әйтә торганы. Менә шушы күп төрле кеше өчен кирәк булган шартларның, үзенчәлекләрнең менә шушы 3 пунктына таянып яшәсә, кешелекле булып кала ала. Атайыбыз кебек әсәебез Фәния Моратова ла фәрештәләр затынан инә. Ул гомере буе акушер-гинеколог вазифаһында эшләнә. Хезмәт юлында ярдәм һорап килгән бер генә кешене дә игътибарһыз калдырманы, дип хәтерләй әсәһен олы Гыдары Резида ханым. Ошо мөхиттә тәрбияләнеп үткән бала башка һөнәрдә хәйләүдә күз алдына килтерә аламы? Газиндар гаиләһендә юк. Кызлары Резида, улдары Нияз да изге дәвалау эшенә тотына. Әлеге көндә Резида Назифка да үдәк дәваханала участка терапевы вазифаһын биләй. Табибтар нәселен тагы ла киңәйтеп, ияндәре Азамат та олатаһы юлынан китә. Кырмыскалы районы дәваханаһының иң өметле хирургы ул хәзер. Байтак катмарлы операциялар олатай менән иян башкаруында үтә. Мин бәләкәй чактан ук бүтән специалист белмәдем. Минем әти-әнием, бабкай, нәнәкәм бөтенесе врач иде. Минем өчен алар бик зур пример иде. Мин Туймазда тудым,
шунда үстем, мәктәп беттем. И үскән чакта аларны гына күрдем, аларның эшен күрдем. Нәнәкәй белән бергә ул акушер-гинеколог иде. Мин медицинский училищега занятияларга йөридем. Садикка йөри алмадым мин. Шуңа бәләкәй чактан ук шул специальностьны күреп, белеп, именно хирург булып эшләсе килде. Мин уйлыйм, әйбәт хирург булыр өчен әйбәт нык укытучы кирәк. Минем бабкай бик опытный, признанный хирург. Оның кырында мин йөрмәсәм, мин хирург була алмасмын дип уйлыйм. Ул кебек миңа бер кешедә хирургияны күрсәтмәс. Шуңа бик куанып кына шатланып, аның кырында хирургия юлы буенча барып барам иде. 7 ел Балтас районында, 36 ел Туймазыла һәм 10 елдан артык Кырмыскалы районында. Назиф Мирзахит улының эш стажы ярты буаттан артык. Ошо вакыт эсендә күпме исерештәр, хафалану һәм гаданыштар, меңәрләгән операция һәм рәхмәтле караштар. Оста хирург коткарган кешеләр ханы бихисап. Чынлап та шулай. Менә безнең районга Назиф Мирзагитович хирург булып килгәч, Резида Назифовна минең курсницам терапевт булып килгәч, шуннан инде укып бетте. Соңрак аның Резида Назифовнаның улы Назиф Мирзагитовның бунуга килгәч, нык та безгә әйбәт булды. Иң беренче, конечно, без шатбыз Назиф Мирзагитович килгәнгә. Безнең районга нык зур кеше ул. Туймазы районыннан килгән чагында, Туймазы районында эшләгән чагында ул булган председатель ассоциации хирургов шушы куста инде. Это большое тоже значение имеет. Руководитель була бит инде ул. И безнең районга килгәч, менә бөтен безнең хирургларга ул передовой опыт күрсәтеп, үзенең эшләрен, нык сложный операциялар безнең бөтендә үзегез беләсез, район җирендә общий профиль була хирурглар, бөтен төрле операция ясыйлар. Шуңа күрә аларның нык ярдәм итте аларга. Кайсы гына вакытта булса да, нинди генә төнме, көндезме, бәйрәмме, ял көнеме, Назиф Мирзагитович үзенең больнойларына, менә ял көне бит хәл җыябыз, ул килеп обязательно больнойларга обход эшләп китә. Может быть, и не положено, ул нык шул больнойлар өчен переживает, кайгыра, әйбәт микән, ничек микән дип. Назиф Мирзахит улы менән Азамат Әмирьян улын дәваханала сирлеләр, йортта бәләкәстәр дүрт күз менән көтә. Сирлене дәртләндерүсе, һау-сәламәт тормышка әйдәүсе, уның хәлен яхшыртуга бар көсөн, тырышлыгын һалыусы табиб үзе яшәүгә көс кайдан ала һуң? Күреп торасыз, балалардан и эштән. Мин ана шул сөендергән эшнең нәтиҗәсе миңа көчле. Мин кирәк дип сөйләм үземне. Менә әгәр дә бер генә көнгә дә үзеңне кирәк түгел дип сизсәң, тиз туйдыра. Барыһын да беләм, барыһын да дөрес эшләнем дип исәпләгән табиб түгел. Гомере буена белемгә ынтылган табиб кына был бөек исемгә лаек. Син эшне калдырып кайтып китә алмыйсың. Безнең ул бит башта кайта эш. Аны уйлыйсың, төнләдә тукталып былай эшләргә кирәк дигән уй килеп төшә. Уянып яткан вакытта. Кисәк кенә килеп төшә. Мин бит тукталып шушы направлениедә тикшереп карап, диагноз шушында ятмый микән дип бит кеше просто гына түгел ул кеше. Атайымдың тормыш рәвешен өйрәнгәндә, өлгө итеп уның мисалына таянып эш иткәндә, байтак яхшы һөдемтәләргә өлгәшергә мөмкин. Ди Резида Назифовка да. Уның тормыш тәҗрибәһе ысынлап та китап язарлык. Минем әтием дөньяда андый кешеләр бик әз дип уйлыйм мин. Искиткеч кеше ул. Ул удивительно добрый, человечный, спокойный. Именно аны бер кашанда эшлә торганын күргәнем юк. Ул постоянно бер нәрсә эшли. Яшь чакта безнең әтиебез кына чирли иде. Язвенная болезнь бар иде, ишемическая бар иде. Ну, үзен кулга алып, тәртип белән, физзарядкалар белән, аутотренинг белән восстановил. И не только восстановил, ул зур операциялар 7 сәгать эшли ала. Менә уйласагыз 78 яшьлек кеше бит инде 7 сәгать операциядә басып торыр өчен исән сау сәламәт яшь кешегә авыр. Бу возрасттагы кеше. Эш сәфәрендә байтак хоклангыз кешеләр менән очрашырга туры килә. Әмма Гатиндар династияһы мине ысынлап әсир итте. Улдар, атайдар, кызлар һәм гелендәр. Уларның һәр кайһысы өчен кешеләргә сәламәтлек өләшү булмышына әйләнгән.
Күҙҙәрендә изгелек, күҙҙәрендә йылылык, күңелдәрҙә нур ағымы. Бәләкәй генә уңыштарға һөйөнөп, эштән кинәнес табып йәшәү, ошо иң ҙур бәхет түгелмени? Әгәр дә һеҙ үҙ тауышығыҙҙы династия акцияһында ҡатнашҡан Ғатиндар ғаиләһенә бирергә теләйһегеҙ икән, экранда күрһәтелгән һандарға СМС тауышығыҙҙы ебәрегеҙ. Хөрмәтле дуҫтар, был акцияла кемдең еңеүе бары һеҙҙең ҡулда. Ситтә ҡалмағыҙ. Аваз программаһының икенсе акцияһы иң шәп кәсеп. Беҙҙең хәбәрселәр республиканың оҫта эшҡыуарҙары менән осраша. Хәҙерге замандың отошло кәсебен билдәләй. Иң шәп кәсеп акцияһының беренсе ҡатнашыусыһы Миңлеғәли Киямов. Май сүлмәге тошынан билдәле тигәндәй, Ҡырмыҫҡалы районы Ҡабаҡ ауылына йәм өҫтәп, нур бөркөп ултырған ошо йорт ҡапҡалар күптәрҙең иғтибарын йәлеп итәләр. Семәрләп биҙәлгән ихата хужаһының визит карточкаһы. Иң отошло кәсеп акцияһының дәғүәсеһе бөгөн бар тирә-яҡҡа оҫта тимерсе исеме менән дан тотҡан Миңлеғәли ағай Көйәмов. Тимерселек борондан һаҡланып килгән кәсеп. Эпос риүәйәттәрҙә лә тимер менән идара итеү хаҡында күп яҙылған. Хәҙерге заманда ла был шөғөлгә ихтияж кәмемәй. Йүнселдәр иһә ябай тимерҙе килем сығанағына ла әйләндерергә һәләтле. Миңлеғәли ағай тап шундайҙарҙан. 3 йылдан артыҡ Себер тарафтарында эшләп, хаҡлы ялға сыҡҡан ир заман күңеленә ятышлы шөғөл тапҡанына ҡыуанысын йәшермәй. Bu тимерсек осталары бер әйткәндә минем яратҡан хобби минең. Уфаға барған сайын, районларға барған сайын, көбін изилер, ҡарап, соҡланып, йөргән шаҡлар булды. Шундан соң 2 йыл там назад Уфада выставкаға бардым да, как раз шушы станок саталар. Бер нәрсә уйламыйша, булған аҡчаларны снимайттым да, шу станок алырға уйладым инде. Тауышта гөл сауытлары, андан соң бәләкәй ҡапҡалар, заборчиклар эшләдем. Хәҙер балконнар, верандалар эшләйбез, заборлар, оградалар. Хужаның оҫтаханаһы ишеге алдында ғына урынлашҡан. Байтаҡ ваҡытын ул ошонда үткәрә. Улы Айнур да атаһына оло ярҙамсы. Егет тимерсе һөнәренең серҙәрен ентекле өйрәнергә тырыша. Каждый день, когда с города приезжаю, с учебы помогаю. Что скажет, там, что не хватает делать, там, вот, доделаю ему, помогаю. Вместе собираем. Тимерселек эшенә ҡулдары килешеп тора Миңлеғәли ағайҙың. Эшләгән өлгөләре алыҫтан уҡ иғтибарҙы йәлеп итә. Үҙенә бер төрлө йәмле улар. Заманса матур ҡапҡа, ҡоймаҡ уйҙырырға теләүселәр дә көндән-көн арта. Хәҙер Миңлеғәли ағай эштәрен республиканың байтаҡ райондарында осратырға мөмкин. Ҙур килем артынан ҡыумай оҫта. Шулай да хәҙерге заманда барына ҡәнәғәт йәшәп, тормош ағымы буйынса һәүетем сәгенә йөҙгән кешеләрҙе өнәп етмәй Миңлеғәли ағай. Пенсия чыҡҡастан бер өйҙә ятам, 2 ай. Хәҙер нәрсә беләндер заниматься надо же. Семьяны пенсия генә йәшәп булмай бит бugüндә. Малайны уҡытырға кирәк. Уйлап тордом да, мына шул тимер ковка эшенә тотондом инде. Урындағы халыҡ Миңлеғәли тимергә йән өрөргә һәләтле дип тә шаярта. Оҫта тимерсе иһә, һуң булһа ла уң булһын дип башлаған эшенең һөҙөмтәһенә шатланып, яңы өлгө биҙәктәргә дәртләнеп, эшен дауам итә. Теләк барҙа хеҙмәте лә ҡалышмай ти ул. Әгәр дә һеҙ үҙ тауышығыҙҙы иң шәп кәсеп акцияһында ҡатнашҡан Миңлеғәли Киямовҡа бирергә теләйһегеҙ икән, экранда күрһәтелгән һандарға СМС тауышығыҙҙы ебәрегеҙ. Хөрмәтле дуҫтар, был акцияла кемдең еңеүе бары һеҙҙең ҡулда. Аваз программаһының 3-нче акцияһы хыял дип атала. Республикала йәшәүсе балаларҙың теләктәрен бергәләп тормошҡа ашырайыҡ. Программаның бөгөнгө һөйөнсөһө Алия Ниғмәтуллина. Әгәр дә бер әйберҙе ныҡ-ныҡ итеп теләһәң, был хыялды тормошҡа ашырыуҙа бар ғаләм ярҙам итер. Паола Коэльо хаҡ һүҙҙәр яҙып ҡалдырған. Хыял исемле акциябыҙҙың бөгөнгө һөйөнсөһө Бәкиевтәр ғаиләһенең бәләкәй ағзаһы Әлиә Яңы йыл байрамына күлдәк хаҡында хыялланһа ла, уны ҡыштың аяҙ бер көнөндә бөтөнләй таныш түгел кешеләр үҙҙәре килтереп тотторор дип һис тә уйламағандар. Был баланың хыялын тормошҡа ашырыр алдынан ул тәрбиәләнгән ғаилә хаҡында бер аҙ һөйләп үтәһе килә. Был йортта ысынлап та иғтибарға, ихтирамға лайыҡ кешеләр йәшәй. Мәж килеп торған йортта бөгөн тынлыҡ.
гаилә башлыгы эштә, олы кызлары әлегә укудан кайтмаган. Әлия йортта берүҙе калырга яратмай, шуға ла түҙемһеҙләнеп кис етеүен көтә. Гаилә ағзалары бары эш көнөнән һуң гына бергә йыйылып ваҡытты күңелле уҙғара. Ғаиләнең ҡәҙерен, яҡындарҙың терәген Әлиәнән дә яҡшы аңлаған балалар һирәктер. Был йорт күптән түгел ҡыҙҙың тыуған мөйөшөнә әүерелгән. Дөнья угаш төрле хәлләр була инде. Ауырлыгы да була, җиңеллеге дә була. Менә Алияның атасы үлеп киткәч, минең абыйым үзебезгә алырга булдык, үзебезнең семьяга. Апалар белән, иптәшем белән сөйләштек тә, кызлар белән инде алдык үзебезнең семьяга. Читкә җибәрәсе килмәде. Зилә Баҡыева дөрөҫ аҙым эшләгәненә шикләнмәй. Татыу күп балалы ғаиләлә сабый кешелекле, туған йәнле, игелекле үҫә тигән фекерҙә ул. Тормош иптәше Рәзит менән хәҙер 3 ҡыҙ, 1 малай тәрбиәләйҙәр. Үзеңнең балаңны тиргәсәң дә уйламайсың, бу барыбер ул икенче бала, аны нитеп уйлап кына тиргәргә кирәк, карарга, жәлләргә кирәк. Инәсе әтәсе булмагач та анарга да көйөм бит инде. Үземнеке итеп карайым инде, үземнеке итеп үстерәм. Тормош михнәттәрен сабый сағынан татып үткән ҡыҙ хыялдарҙың тормошҡа ашырына шикләнеп ҡарай. Шулай ҙа һәр кем күңел түрендә бер бәләкәй генә, ҡайһы саҡ ябай ғына тойолған теләк менән янып йәшәй. Теге йылны без күлдәк ала алмадык. Бу яңа йылды мин хочу встретить пышный матур күлдәк менән. Бала күңеле аҡ ҡағыҙ, уның ишектәре бар донъя өсөн асыҡ. Баҡыевтар ғаиләһе ошо ишектәргә асҡыс таба алған. Ҡыҙ күңелен йылытырҙай һүҙҙәр, яғымлы ҡараш, тыныс мөхит тыуҙырған. Бары тик хәстәрлектә үҫкән баланың ғына хыялдары тормошҡа ашалар. Ҡырмыҫҡалы районы хакимиәте исеменән опека ҡурсалау бүлеге хеҙмәткәрҙәре Зөлфиә Бәхтиярова менән Светлана Сәйетғәлина теләк янына терәк кәрәк дип, беҙҙең геройыбыҙ Әлиә һылыуға ихлас күңелдән бүләк әҙерләгән. Әлиә, исәнме? Исәнсез. Ничек хәлләр? Әйбәт. Сиңә ҡунаҡҡа килдек. Ничек уҡыулар бара? Әйбәт. Әйбәтме? Әйе. Вот молодец. Без сиңә бит бүләк алып килдек, Әлиә. Карыйсыңмы? Әйе. Күр әле. Нимә икән унда? Мин теләгән күлдәк. Ана бит хыялдар тормошҡа аша. Һин ышанмағайның. Ҡара әле. Оҡшаймы? Әйе. Бу иншек та сиңә. Рәхмәт. Әйҙә кейеп ҡарай. Әйҙә. Кеше мөғжизәне әкиәттәрҙә генә осрай торған тылсым кеүек ҡабул итә. Ысынында иһә мөғжизә беҙҙең арала. Шатлыҡ өләшеү, хыял теләктәрҙе бойомға ашырыу үҙебеҙҙең ҡулда. Бөгөн беҙ Әлиәнең тормошон яҡты төҫтәргә мансый алдыҡ икән, тимәк тырышлыҡ зыяға түгел. Хәҙер мөғжизәгә ышаныс ҡыҙҙың тормошон тағы ла сағыуыраҡ итер. Кешене ҡылған эштәре, изгелектәре биҙәй. Тирә-яҡты ҡыуандырып, бәхет теләшеп, тик яҡшы уйҙар менән генә йәшәйек. Киләһе сәфәрҙәргә тиклем һау булығыҙ.